Nah, nular itu gitu. biasa lewat batuk, droplet, sama ingusnya itu yang nularin orang. Seberapa nular itu? Kalau cuman di udara doang kita hirup langsung Nular. ketularan. Jadi virus influenza itu dia tidak mematikan, tapi cepat menular lewat Betul. droplet. Jadi misal paling sering itu di AC sentral. Aha. Masuk kantor, hohi, ya, itu satu ruangan. Batuk siapa? Hohi itu batuk ceritanya. Oke. Hohi, ya, itu batuk. Terus satu kantor tuh bisa kena semua. Oke. Karena nyebar di udara. Betul. Tapi memang influenza tuh penyebarannya cepat banget. Dulu kita ada Aukarin, ada apa tuh. Influenza, Mas. Influenza. Wah. Tapi kan flu juga. Aduh, udah lah berdua yang malu aku semua ini ya. Yakin aja dulu. Yakin aja dulu. Oke, jadi itu ya kira-kira yang mudah-mudahan si Oki pertanyaan terjawab.